یکی از مهمترین فسیل‌های مورد ادعای تکاملگرایان که سر و صدای بسیار زیادی دارد، فسیل منتسب به گونه استرالوپیتیکوس افرانسیس به نام لوسی می باشد. آنان این فسیل را به عنوان نیای انسان معرفی کردند. این مسئله تا جایی است که حتی کمپانی هالیوود فیلمی تحت عنوان لوسی با بازیگری بازیگران معروف آمریکایی ساخته است. تبلیغاتی که سعی دارند این باور را در ذهن انسانها قرار دهند که ما انسانها تکامل یافته لوسی و گونه استرالوپیتیکوس افرانسیس هستیم. و حقیقت این است که سینمای هالیوود به دلیل محبوبیت جهانی فیلم‌های خود به دنبال القای افکار خود به مردم جهان است. اما حقیقت این است که لوسی صرفاً یک شامپانزه منقرض شده بوده است که در این بخش قصد داریم این فسیل را نیز مورد بررسی قرار دهیم. فسیل لوسی در سال 1974 در منطقه آفار اتیوپی توسط دونالد جانسون کشف شد. آنان فسیل لوسی را به عنوان مهمترین جد انسان می‌دانند. یکی از بحث برانگیزترین استخوان‌های منتسب به لوسی، استخوان زانو است که آن را به لوسی نسبت دادند. ابتدا می‌خواهیم در مورد فسیل زانوی منتسب به لوسی بدونیم که چگونه این فسیل را کشف کردند. That it entirely turns the story of our origins upside down. The trail began not with a skull, but with something totally unexpected. I was surveying late one afternoon when we were out collecting some elephant teeth. And I looked down on the ground and found in ببینید میگوید من روی زمین را نگاه کردم. این یعنی فسیل زانو بر روی سطح زمین بوده است و نه اینکه بخوان طی حفاری در لایه‌های زیر زمین پیدا کنند. a couple of pieces this knee joint. At first I thought it was just from a monkey, maybe a baboon, but it went together in a way that didn't look like any monkey. داره میگه شبیه هیچ میمونی نبود. میگه به نظر میرسه شبیه زانوی انسان است. Owen Lovejoy is an anatomist, part-time forensic scientist, and an expert on animal locomotion. If anyone could tell me what sort of creature that knee belonged to, he could. When Don brought the Hadar knee back from Ethiopia, he brought it over to my house and laid it out on the living room carpet. And I knew instantly that was a human knee. آقای اوون لاویجو میگه همون اول فهمیدم زانوی پای انسان است. My suspicions were confirmed. As Lovejoy pointed out, the joint had all the hallmarks of a creature that moved around on two legs, not on all fours. Walking upright is something that only humans can do, and it needs a special kind of knee joint. One that can be locked straight. A chimp gets around on all fours. If it tries to walk upright, its knee joint doesn't lock. It's forced to walk with a bent leg, and that's tiring. This mysterious fossil really perplexed us. دقت کنید این فسیل زانو کلی ابهام برای اونها ایجاد کرده. What was a modern-looking human knee doing among fossils that were millions of years old? We had to find out how old that knee really was. The hills at Hadar contain distinct layers of light-colored volcanic ash.
And once we know how old the ash is, we know that any fossil found beneath it is at least that old. Label this 892. With the eye of a connoisseur, the geologists select the best ash samples for analysis back in the lab. عمری که برای زانو تخمین زدن 3 میلیون ساله است. دقت کنید اونها عمر لایه ها رو تخمین زدن در حالی که زانو رو روی سطح زمین پیدا کردن، نه در لایه های زیرین. خب تا اینجا متوجه این مسائل شدیم. اولا استخوان زانو رو در محل دیگری یافتن. دوما استخوان زانو رو بر روی سطح زمین یافتن. سوما استخوان زانو دقیقاً مانند استخوان زانوی انسان بوده است. چهارم این که برای تخمین عمر زانو عمر لایه ها رو حساب کردن در حالی که استخوان زانو رو بر روی سطح زمین پیدا کردن. پنجم این که عمر این استخوان 3 میلیون ساله است. ششم این استخوان باعث ایجاد ابهامات زیادی برای کاشف آن شده است. خب حالا بریم سراغ خود فسیل لوسی ببینیم چگونه فسیل را کشف کردند. I was headed back to my Land Rover. It was about noontime, and I was going to drive back to camp. And I just happened to look over my right shoulder. ببینید کاشف فسیل لوسی یعنی آقای دونالد جانسون داره میگه سرمو برگردوندم و استخوان‌هایی رو روی سطح زمین دیدم. به همین سادگی دیده روی زمین استخوان‌های افتاده بود. ایشونم برای پیشرفت علم و نه شهرت و پول بلند شد اینها رو از روی سطح زمین جمع کرد. And I noticed a small piece of bone resting on the surface of the ground. And as I began to look around and scan the slope, I could see not only bits of a leg, but bits of a skull, a little piece of a jaw. And I realized right there in that noonday sun that what I had literally stumbled across was most of an entire skeleton. As more and more of these precious fragments came back from the field, a buzz of excitement ran through the camp. How big do you think she is? Everyone knew in میگه به زانو نگاه کردیم، همون زانویی رو که در سال گذشته در مکان دیگر روی سطح زمین پیدا کردن و شبیه زانوی انسان بود. بله جشن بگیرید، مبادا اصلا فکر کنید اینها برای پول و شهرت کار میکنند. به همین سادگی به قول خودشان اجداد ما انسانها رو پیدا کردند.
She didn't look like anything we had ever found before. She was something very different. And because of that, she opened up for us an entire new chapter on human origins. خب تا اینجا ما فهمیدیم اسکلت لوسی به اعتراف خود کاشفش به صورت اتفاقی آن هم بر روی سطح زمین یافتن، نه در لایه‌های زیرین. عمری که برای لوسی در نظر گرفتن 3,200,000 سال می باشد. سطحی که زانو را در آن پیدا کردن تقریباً 70 متر پایین‌تر از سطحی بود که فسیل لوسی را در آن پیدا کردند. مکان کشف فسیل لوسی و استخوان زانو 2 الی 3 کیلومتر از هم فاصله داشتند. فسیل زانو را در سال 1973 پیدا کردند و فسیل لوسی را در سال 1974. و بعد اینکه زانوی لوسی عمری که برای آن تعیین کردند 3 میلیون ساله است، ولی عمر لوسی 3,200,000 ساله می باشد. نکته بعدی اینکه زانوی کشف شده زانوی انسان امروزی بوده و بعد با این وضعیت این زانو رو به فسیل لوسی اضافه کردند. خب حالا ادامه این ماجرا رو ببینید. یکی از مهمترین دلایل تکاملگرایان برای اینکه لوسی همانند انسان بر روی 2 پا راه می‌رفته است، شکل لگن لوسی است و تأکید دارند لگن لوسی شبیه لگن انسان است. اما حقیقت چیست؟ از زبان دکتر اوون لاویجوی میشنویم. We needed Owen Lovejoy's expertise again, because the evidence wasn't quite adding up. The knee looked human, but the shape of her hip didn't. ببینید دوباره اعتراف میکنند که زانو شبیه زانوی انسان بوده و بعد اعتراف میکند که لگن منتسب به لوسی شبیه انسان نبوده است. Superficially, her hip resembled a chimpanzee's. اینجا هم اعتراف میکنه که این لگن شبیه لگن شامپانزه بوده. Which meant that Lucy couldn't possibly have walked like a modern human. نتیجه این که محال بوده لوسی مانند انسان روی 2 پا راه رفته باشد. But Lovejoy noticed something odd about the way the bones had been fossilized. When I put the 2 parts of the pelvis together that we had, this part of the pelvis has pressed so hard and so completely into this one that it caused it to be broken into a series of individual pieces which were then fused together in later fossilization. After Lucy died, some of her bones lying in the mud must have been crushed or broken, perhaps by animals browsing at the lakeshore. ببینید یعنی فسیل له شده بود. بعد می آیند با این فسیل له شده نظریه صادر می کنند که لوسی در خط تکامل میمون به انسان قرار دارد. This has caused the 2 bones, in fact, to fit together so well that they're in an anatomically impossible position. The perfect fit was an illusion that made Lucy's hip bones seem to flare out like a chimp's. ببینید اینجا هم اعتراف می کند که این فسیل لگن لوسی شبیه لگن شامپانزه است. But all was not lost. بله آقای لاویجوی، بتراش این قالب رو تا بتونی این قالب رو که اساساً شبیه لگن شامپانزه است رو به لگن انسان تبدیل کنی. Lovejoy decided he could restore the pelvis to its natural shape. He didn't want to tamper with the original, so he made a copy in plaster. He cut the damaged pieces out and put them back together the way they were before Lucy died. خب لاویجوی مگر 3 میلیون سال پیش بوده که بدون لگن لوسی چه شکلی بوده که حالا بخواد اونو به شکل اصلیش تبدیل کنه؟ It was a tricky job, but after taking the kink out of the pelvis, it all fit together perfectly, like a 3-dimensional jigsaw puzzle. قالب لگن رو تراش دادن تا شبیه لگن انسان بشه. خب این یک فریبه. کوچکترین تغییر در ساختار باعث میشه لگن زاویه دیگری رو به ما نشون بده. There was a PBS Nova series in which Dr. Owen Lovejoy, a very distinguished, famous paleoanthropologist, was involved. And he's looking at Lucy's skeleton here, and he's lamenting the fact that the hips are all wrong.
They're supposed to be human-like hips, so you can walk the way the Lotoli footprints showed she walked, but they don't look like human hips, they look like ape hips. What to do about this? Watch it. You'll get a big kick out of this. This has caused the two bones, in fact, to fit together so well that they're in an anatomically impossible position. The perfect fit was an illusion that made Lucy's hip bones seem to flare out like a chimp's. But all was not lost. This is a power saw, friends. You may want to put your goggles on. Lovejoy decided he could restore the pelvis to its natural shape. He didn't want to tamper with the original, so he made a copy in plaster. Notice he's removing whole parts, not just cutting. He cut the damaged pieces out and put them back together the way they were before Lucy died. It was a tricky job, but after taking the kink out of the pelvis, it all fit together perfectly, like a three-dimensional jigsaw puzzle. Look how perfect. You can Yeah, now, this is what we call science. You can teach this in the public schools, but you can't criticize it, because if you do, that would be religious. So